into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. ¡Lo logramos, muchachos! ¡Misión cumplida! Lo hicimos excelente. Haber trabajado todos juntos me enorgullece. Veamos quién atrapa esto. ¡Un lanzamiento perfecto! Ese maldito idiota de cagada se lo buscó. Miserable, te metiste con quien no debías, ¿cierto? Y ahora acabaste muerto. Excelente. Todo sucedió como lo planeé. Ese era mi oponente. ¡Que sigan cayendo, chicos! Con eso cualquiera se tranquiliza. ¡Alerta de intrusos! ¡Hora de sacar la basura! Así se saca la basura. Bueno, es todo lo que tengo como herramienta. Y bien, ¿cómo morirá este? ¿Qué pasó? ¿Ya te cansaste? ¿No que eres muy fuerte? ¡Levántate! Es oro puro. ¿Viste eso, Plankton? Ese sujeto encontró un tesoro. ¡Sayonara, tonto! ¡Pam! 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 ¡Toma foto, cerdo! ¡Ahora sí! ¡Ya valieron más! ¿Escuchaste? Es la hora de su derrota. Usar un simple escudo no cambiará las cosas. ¿Eso te gustó, amiguito? ¡Se murió! Eso me dolió hasta las canicas. Quítate de mi vista antes de que algo malo te pueda pasar. Eso no me lo esperaba. Estoy llorando, pero... Estoy llorando de la risa, tío. ¡Auxilio! ¡Que alguien me ayude, por favor! Oh, la decepción. La traición, amigo. Voy a enterrarlos a todos. Empezando por ti. Oye, tranquilo, no te pases de listo conmigo, muchacho. Por suerte llegaste. No sé qué habría hecho sin tu ayuda. Hasta que la muerte nos separe. ¿Esto nos hace amigos? Así se saca la basura. Eres de los difíciles, ¿no? ¿Qué tal, amigos? Soy Auron, el pistolero. Vamos a celebrar esto con unos buenos disparos. ¡Pam! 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 Tú y yo tenemos una cita con la destrucción. Ya valió. ¡Es tu fin, Toretto! Un hombre no puede escapar de su destino. Eso tuvo que doler. A ver qué les parece esto. Conocerán nuestra verdadera fuerza. Chicos malos capturados. Ah, caray. Eso sí me interesa. Y por eso es que me llaman Abusamadres John. Te veré en el otro lado. Yo sé que te fallé, pero traté de salvarte, Jason. ¡Ya valió madre! Ese soy yo. Bob Esponja Pantalones Valiente. No soy muy bueno, pero soy mejor que esos idiotas. Odio este juego. ¿Podemos hacer otra cosa? Problema resuelto. A día de hoy sigue con traumas. A eso se le llama estrategia. ¿A qué costo? Todo lo perdí. Así. Muerde el cebo. A eso se le llama una victoria. Nadie puede derrotarme. Acábalo. ¿Acaso quieres morirte, Krill? Todavía soy digno. ¡Gusano insolente! ¿Crees que puedes huir de mí? Debemos pelear. Y luego salir huyendo. Era un debilucho después de todo. Su lindo trasero lo salvé. Tenemos un ganso caído en la línea 7. Repito, ganso caído. Puta, casi la Eso debió ser épico, pero no lo fue. No lo fue. Eso fue divertido.